No tus xyuv nyuj na. Tus no yog tus me nyuam nyuj phan, nws txiv yog tus phan tsoom tsoov thiab na. Tshuav ib tug no na, tus me nyuam phan tsoom tsoov na. Cov tom no, ob hnub no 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 lawm nyuj tsis tshua noj ntsev lawm, muab ntsev nchuav tom no nyuj tsis kam los yaim li yaim ua rau dij xwb. Muab cov loj muag tag lawm, tshuav cov me no xwb. Tshuav tus maum laus tus tom no na, tus maum laus tus tom no niam ces poob kwj deg tuag lawm. Ces tshuav ob tug heev, peb tug me nyuam heev no xwb na. Tus no ces khib dwb thaum cov loj tsis tau muag ces no cov loj sib nraus sib nraus sib nraus ces ua nws kub hle tas li. Tus no mas khib dwb tiag tiag li, niaj hnub no mas tseem tsis nyoo qees tab sis mas muab cov loj muag tas lawm. Tshuav nws ib leeg ua txiv nyob qhov no. Khuv xim kawg, kub txhob hle mas tus no zoo ua nyuj sib nraus kawg na, tus no kub ntev na. Qhov nws kub hle no ces txawm nws siv kub heev nws kub thiaj hle tas no na. Qhov chaw no kuj dav tsawv thiab tab sis mas tau xyoo no tsis muaj zaub li lawm, tej saum no ces zaub yeej tseem tshuav tshuav tab sis mas tsis luaj li, fab fab li, hnub puav no mam tuaj muab luaj rau. No tim cov hav zoov tim no rau sab nraud rau puag nrad lawm. Nws ua ib lub kwj ha tob tob rau hauv lawm na ces yeej tshav nyuj tag du lug tib si na. Los rau pem cov hav zoov pem no, pem cov moog pem no, los rau pem cov xyoob pem no tib si na. Qhov rau puag pem, xyoo no muab tus laj kab tshem los xov rau pem toj zog pem no li no lawm. Ces yav pem no ces yog liaj thiab teb pob kws na, thiab teb nplej me ntsis. Ho yav nram no ces yog nim no tshav nyuj na. Yeej yog ua ib txoj kev mus xwb, yeej tsis muaj ntau txoj kev qhov twg rau yus mus li na. Yeej qhov teb nplej nyob sab tim no, liaj nyob pem toj zog pem no tab sis lub liaj xyoo no ua tsis tag thiab rau qhov tias tsis muaj dej txaus thiab tuaj ua lig zog lawm, cov yuav kab los tuag tag lawm. Xyoo no tsis muaj ntuj nag, tsis laib dej zoo, cua hlob hlob na hnub no na. Cov tim no mas zoo mom kawg cov hav tauj tom no, tab sis mas tsis muaj cov nyob sab nraud es yuav hlais ua kub li na. Qhov cov hauv no lawm xwb ces kav liam li. Xawb nws hauv no nws noj nws. Tus me nyuam pha ntsaum tsoov tom no seej kawg na. Hnub no tuaj saib nyuj na, tuaj saib nyuj thiab tuaj saib liaj na. Lub liaj tom no ua tau lig lig, zoo tsis heev na. Kuj huam huam kawg thiab ntag tab sis mas ua tau lig zog lawm, cov yub kab tuag tag lawm, cov nplej zoo tsis heev. Twb ua tsis tag thiab, txog nrab xwb, ua txog nram qhov daj daj nram no rov qab los xwb. Hnub no yog lub liaj nyob tom Pov Khoom na, ib lub tshav nyuj. Txij li qhov no los rau puag pem no na, los rau lub roob hav zoov tim no los yog tag nrho tib si, tab sis mas wb tus laj kab los ua tus taw hav zoov txij tus qhov daj daj tim no yog ib co teb zaub nyuj nkaus xwb na. Los rau pem no, puag pem ntsaws hav kawg nkaus puag pem no los yog tag nrho tib si na. Ntawm no yog ib lub tsev liaj na, lub tsev ua nqeeb ntawm no na. Lub tsev uas pem no yog lub txhab, lub ntawm no yog lub nkuaj nyuj na. Kuv cov nyuj sib nraus ces kuv coj tuaj yug yug tom liaj no ces kaw lub nkuaj no xwb. Ua tam no lub nkuaj no tseem nyob, cov nyuj pawv tag. Laj kab los rau pem tsob xyoob pem no tib si na. Saum no yog lawv cov teb pob kws thiab lawv cov teb nplej nyob rau puag pem roob lawm. Zaub mos kawg, ob hnub no tauj los hlav nyom los hlav, tsis muaj nyuj noj lawm, muab cov nyuj muag tag cov loj lawm, tshuav cov me me pas tas mus tuaj thaij nram qab liaj nrad lawm xwb. Mus tshiab no tso mam li khwv nyiaj mam rov yuav dua na nyuj na. Thiab tim no puav leej yog kuv lub tshav nyuj tag nrho tib si na. Rau hauv kwj ha hauv qhov tho nyom no rau hauv ces muaj ib lub hav loj tob tob nyob hauv na ces puav leej yog tshav nyuj tag nrho tib si na. Ces sab tim no tus laj kab los txij cov hav zoov loj loj ntawm no, cov hav moog loj loj siab siab ntawm no, tus nrho ntawm no puag tod no tus laj kab na, kuj tsis dav heev thiab. Tab sis yog thaum nrhiav tsis tau nyuj lawm no yog ib ob tug nyuj xwb nrhiav tsis tau no kuj muaj mus nrhiav kawg thiab na. Cov pas ntses, ib lub pas ntses me me sab tim tsob ntoo tim no, tsob qaum ntoo tim no na, cov qaum tauj tim no na. Ho muaj ib lub nyob tom tsob txiv duaj tom no tab sis mas lub tom no twb muab ua liaj tas lawm. Tau ob xyoos no dej tsis txaus ces muab ua liaj lawm. Lub liaj no yog muab tso rau saum huab saum cua sawv daws ua zoo saib. Cov kwv tij neej tsa sawv daws yog thiaj li khiav ncaim lub zos Paj Khoom no lawm, yog rov qab pom txog lub liaj no no tej zaum yuav muaj kev xav thiab vim rau qhov puag thaum peb tseem hluas nraug, lub liaj no mas tsis yog kuv lub na, kuv yuav ntawm lawv los xwb. Tab sis mas thaum kuv tseem hluas ces peb cov hluas nkauj hluas nraug peb yeej tuaj pauv zog ua luaj cov teb no, ua cov teb pob kws hauv lub liaj no na. Thaum ntawd mas lawv tseem ua tau liaj me me ntawd, ib nyuag yav ntawd los rau pem no xwb. Mas yav nram ub nrad mas lawv mam ua tom qab no ces lawv twb ua tau lub liaj no kuv mam yuav. Muab xav txog thaum yus tseem hluas tuaj pauv zog ua tej teb no kuj lom zem kawg. Luag hais tias lom zem npaum cas los yeej swb yus teb yus chaw no zoo no tiag lauj. Yus khiav lawm ib rab teb los yus tseem rov qab tuaj yus liaj yus teb nyob rau yus zej yus zos thiab. Tsob ntawm no na yog paj iab na, paj quav nploos na. Lub caij tawg ces daj rhuv xwb na, ncw tiag tiag na. Tsob paj no na, hnub ntiaj ntuj qhuav ces peb ces noj tsob paj no nkaus xwb ntag na, tuaj tom liaj no ces khaws ib hnab ib hnab paj mus noj xwb na. Kuv lub tshav nyuj no ces kuv muaj tej pob kws tag nrho ces tau kuv lub txhab no ib txhab nto plaws puag saud na. Tab sis los rau tsab no thiab xyoo no ces kuv tsis ua lawm. Cov teb los pob kws tseem zoo kawg tab sis mas pob kws muaj ntsis lwj lawm ces muab tso tseg lawm. Ces lub txhab los tsis kho thiab, nyob tib lub twb vau tag ib phab no lawm cov ntsa na. Ces tuaj ua lub liaj me no zov nyuj lawm xwb. Tej xyoob no kuv mam tuaj cog kuv na. Tus tswv ces nws yeej tsis muaj dab tsi li, tus tswv qub thaud ces tsuas tseg lub liaj thiab ib lub tsev lawj dig rau kuv xwb ces kuv tuaj muab lub tsev lawj rhuav tag kuv los ua lub tsev av hauv no lawm. Tshuav li cas kuv mam tuaj pab poom kuv xwb na. Ib txoj ncauj ke tuaj pem no tuaj, pem no los tshuav ib koog hav zoov loj tsawg loj kawg thiab na. Koog zoo pem no hav moog nkaus xwb. Kuv ces dej taws kuv yeej tuaj txiav tom no rov qab mus rauv nkaus xwb na. Yeej tsis tau mus nrog twg sib txeeb ib qho qhov twg hlo li. Cog tau muaj ob peb tsob maj kiab rau qhov no, cas xyoo no daj daj lawm seb muaj kab txo los xyov yog hauv muaj pob zeb lawm. Lub liaj no nyob tom tij qiaj na, qab tij qiaj na lub liaj no na. Ntawm no yog ob lub hav sib tshuam na, ib lub los pem no los, ib lub los sab pem no los na. Ces nws ua ob lub hav los mus sib nraus rau qhov ntawm no. Ib lub pas ntses yog lub no na. Ces kuv muab ua liaj tag lawm rau qhov tias tau ob xyoos no tsis muaj ntuj nag ces tsis muaj dej rau ces tej ntuj qhua ces qhuav tas lawm ces kuv muab ua liaj tag lawm. Ces tshuav lub hav pem no, lub pem no dej tsis tshua txaus thiab, tab sis lub pem no dej ho zoo dua tsis muaj taub txuab, kuv khawb tau ib lub pas ntses loj loj rau sab tim no. Hnub no tuaj saib nyuj thiab saib liaj thiab de kua txob thiab. Cov kua txob no lwj lwj tas zog nawb, cov kua txob no na, xyoo no mas kua txob lwj tshaj plaws xyoo no na. Lub no mas dig muag tag qhuav tag no li. Tej tsob no mas txi ncw tshaj plaws, tab sis mas lwj tag no li lauj. Tsis paub hais li lauj. Cov no los lwj tag li no li thiab lauj, dub tag qhuav tag dawb paug li no xwb. Qhov kua txob no kuj ntau tsawv thiab tab sis mas cas lwj tag npaum no li. De tsis laib li. De tsis laib muag li lauj. Cov no ces yog kawg coj los mus de noj lawm xwb, cia ua noob tawm rau lwm xyoo lawm xwb na. Lwj tas tas li cov kua txob no na. Tej tsob no twb siav siav liab vog no los lam siav xwb, lwj tag ua lwj ua liam li. Ib koog ntau tsawv thiab na. Ob leeg de ces yog de tiag tiag thiab na, yog tuaj de os. Tab sis mas lwj dhau lawm ntshe tsis muaj pes tsawg de li.